Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Имам Тирмизис шен цӀена бух болу хьадисангахь дуьйцу. صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша минбар тӀе хьалаваьллачхьана, وقال آمين аьлла пайхамаро. Амин, амин аьлла кхоуза. Кхоуза амин аьлла пайхамаро ша минбар тӀе волушхьана. Пайхамаран минбар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо лами болуш хилла бу. Дуьххьал болу лами тӀе ша ког баьккхича пайхамаро амин аьлла. ШолгӀа болу лами тӀе ша ког баьккхича амин аьлла пайхамаро. КхоалгӀа болчунна тӀе ког баьккхича амин аьлла. فلما نزل سئل عن ذلك. Амма ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хутба дина а ваьлла, минбар тӀера вахьа вуьйсича, сахьабаша хаьттина пайхамарга иза, хӀунда аьлча хӀинццалц пайхамаро амин олуш ма дацара. Амма хӀинца аьллачхьана цара хаьттина пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, فقال, пайхамара царна жоп делла: أتاني جبريل, Жабраил малик деанера шена тӀе, аьлла пайхамаро. فقال, цо элира шега, аьлла: رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له, аьлла. Сийсаз хуьлийла-кх, аьлла Жабраил малико, мархин бутт чу а ваьлла, иза мархин бутт чуьра араваьлларг милла валахь, шен къиношна гечдина а воцуш. ТӀаккха Жабраил малико иза аьллачхьана пайхамарга аьлла Жабраил малико: قل آمين, аьлла, ахь амин олийла-кх, аьлла пайхамарга. فقلت آمين, тӀаккха ша амин элира боху пайхамаро. Уггар маликашна юкъара уггар деза долу малик Жабраил малик ду, Ӏалайхиссалам. Жабраил малико дина доӀа ду иза. Сийсаз хуьлийла-кх и стаг, аьлла. Пайхамаршна юкъара уггар веза пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо амин аьлла, я АллахӀ, жоп ло ахьа, аьлла. Уккхул дуккха долу доӀа ду и стагана кхуллуш. Мархин бутт чу а ваьлла, мархин бутт чуьра араваьллахь, къиношна гечдина а воцуш. ТӀаккха мархин бутт чу а ваьлла, мархин бутт чуьра ара, къиношна гечдина а волуш араваьлла, цо дан дезарг хӀун ду? Кхечу хьадисангахь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдаьккхина. Абу ХӀурайрата дийцачу хьадисангахьа, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро элира боху: من قام رمضان إيمانا واحتسابا, хьамма а цхьамма мархин бутт лоцахь, ийман диллина волуш цу мархин баттана, АллахӀа шена тӀе дожийна ду-кх иза, АллахӀа шега лаца аьлла-кх иза, АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина берш, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Шул хьалха дӀабаханчарна тӀе ша тӀе ма-диллара, шуна а тӀедиллина шуна и марха лацар боху АллахӀа, ваджиб дина, фарз дина. لعلكم تتقون, и тӀедиллар бахьана хӀун дара, шу АллахӀах кхерийтархьама, шу АллахӀах кхерар совдалийтархьама. ХӀора а кхайкхам болуш верг милла валахь а, шайн ийман гӀийла ду-кх бохуш, ийманаш гӀийла ду бохуш белларш, царна тӀехь АллахӀа луш шанс ю вайна. Вайна АллахӀа луш возможность ю иза, кога гӀотта. Кога гӀотта, неӀарш дӀакъовлуш ю жоьжахати. Ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю, шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду. Лайлатул-Къадр буьйса чу яуьйтуш, 1000 бутт дина Ӏибадатал гӀолехь лоруш, иза буьйсанахь дина долу Ӏибадат. То есть АллахӀа луш вайна фурсат ю, целый день, целый шаран чохь зарядка эца аьтто бу вай АллахӀа беш. Вай лаца ма деза и марха лоций ахь. Цундела аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца ийман диллина волуш и лоцахь, واحتسابا, шен ял хилар сатесна волуш цо и лоцахь, غفر له ما تقدم من ذنبه, дӀадахана долу къиношна АллахӀа гечдийр ма ду цунна аьлла. Имам Бухарис, имам Муслимас а дийцина ду хӀара. ТӀаккха къаьсттина, цхьа юург ца юуш, мала а ца молуш, Ӏийча, бухтан дойла цо, гӀийбаташ дойла цо, я бӀаьрг ца ларбеш Ӏойла иза. Я кхидолу къинош летош, Ӏаш ву-кх иза, марха а лоцу, молуш вац, юуш а вац иза. Иштта и лаьтташ кхачам буй тӀаккха, иштта и лаьцнера аьлла араволуш вуй и къиношна геч а дина, хьадис къелла воьдуш ву я вац аьлча, хьан пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Нагахь санна цо бухтанаш дар, я гӀийбаташ дар, я эладиташ леладар, я харц тешаллаш дар, я иштта йолу Ӏамалш цо, вон Ӏамалш цо яр, цо диц ца дуьтахь, марха лоцуш волу стаго. АллахӀ хьаште вац хьуна боху, цо мала а ца молуш, я даа а ца душ, Ӏийнера аьлла. И цу хӀуманна АллахӀ хьаште вац. Цундела хӀора Делан Элчано кхечу хьадисангахь ма-аллара, хӀора хьан дегӀан меже ю аьлла пайхамаро марха лаца дезаш. Бахарг хӀун бахар ду? ХӀора дегӀан меже АллахӀна мутӀахь ян езаш ю ахь. Нагахь санна ахь сагатдан дезаш ю, мархин бутт чуьра хьо аравала везаш ву къиношна цӀанвелла, ийман та а делла, кога а гӀуьттина. Иштта и цундела тӀебаийтина ма бу АллахӀа вай мархин бутт, хӀунда аьлча لعلكم تتقون ма бу АллахӀа аят дӀадерзош хьан. И мархин бутт ша шуна тӀебожийра, шу АллахӀах кхерар совдалийтархьама, шу АллахӀах кхерайтархьама тӀедожийна ду ша шуна, ма боху АллахӀа. Иштта тӀелаца дезаш а ду, и доккха совгӀат ду и бусалба стагана АллахӀа деш.